Nenga tingia umwancho murigera bwegeta seni kya Ndizi TV nabwo bwansubu mu Gusii na litkoria oli abere litoyere kigima nanene kwa bere go kwego kya asoko bwatemerobero ya Ndizi TV nabwo obwansubu mu Gusii nigolire litkoria halamis chitariki 19 cy'umutinyo mutangani umwaka no gw'ekibere na meronko ebere nebere ekero yaragire Ensa Eyemo yabono morogoba ekero ngo kwariganya SMS ya Amayia eriyo nkomanye buna nara yaya kubwatirana n'abasaki baito bamwana Amayia twakwarigane asenchera ereyo bwekiranu ekarabona twarorebuna umurayi wese Dr. William Samuel Ruto nigaberega kumerana na ba women representatives korwase chi county chonsi emeronkene na isana na ibere eriyo gokwanira igoro yoborayi anenebuna barabwo abasibati mwancho muri ringo kwariganya korendera itangani kegima tigana kumanyiga tyari nkwariganeretie asenchera ereyo bwenge. Makubaini ni hatua gani inatakikana ichukuliwe ndipo haki zao zilindwe vyema. Ekiumbege kwegerera obwene bwa mwanya bantu kobeke merobero koene kya keroyo monyoriro obwene bwaje nago kiri mono ase kiumbeke kya Forever Africa bya mono gakya sogo chenke gamo nkonyira umwana oyone magega yo kumurekerwa ko munyaruko yo mokoro bogusero yo bwatobore mani gobona nyoriro bokonyi bwa bene. We have a responsibility to the people of Kenya to facilitate development. Emeroberio nero yo gukora mangana koreto bosoku korwa sabarai nenkwana yagashawa ko bwatikana negiseyi ase county assembly ya Kericho. Omwancho murigera libona yo amanaenda mange ngo kwariganira ingumanya senchera yo bwekirone kero ngo kwenyorera nabako gendera gotonyora sense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube nigora tonyorwetera Ndizi TV News nabo tweetwetera @Ndizi TV News go ase website yaito nigora tonyorwetera www.ndizitv.or.ke eriyo togendera go kumanya mankeri tariane Evalino Sero tokobwatira na nere Joshua Uta kwenekya bunago ikeire asense mo yebimanyererio kwarigani to chake asentra yo bwekiranu korwase county ya Nyamira awaseki na yo kwamereria obobuibwaye mu bungo West Mogrango Steve Mogaka egyo kyabete gego ikiwano yorenge koriye gekyo Rogers Muturi nigo kyaba kego tegererwa awase Steve Mogaka bagagwikirana bosyo bwekigambero eriyo kwegerera nigo bagakwereneria amabolyo aho namange tigatego na twariganire no muri kito korwase county ya Nyamira Job Monkey. Ekina gyo kwamereria obubuibu mubunge West Mogrango Steve Mogaka nigo kyagendera ase koti enene ya Nyamira. For dismissed all the affidavits filed hearing and where witnesses did not testify are hereby ordered expunged. Ase omubunge West Mogrango Steve Mogaka aikera nabo sibwekegamberio elinde kwegerera obubuibwaye. Egatia mabolyo aboliwa nokorwa obumanyi bwaye igoro yoko bagweto bauti egatie chikura chiage twasekerokyo mubunge nebirogo binde buna obo MCA ase ebituo bya Nyamira Primary nyakiore nebituo binde. At paragraph 46 of your affidavit, you have explained the difference of votes as being as a result of stray ballots. Is that still your position in court today? Look at your paragraph 46. You have explained the difference. Ase omuske Steve Mogaka ateba ekeirerete okobagweto bauti nechikura chia saregete. You still, in paragraph 50 of your affidavit, call them stray ballots. Is that the correct word? That's one of the explanations. I'm not better. I mean, IBC is better placed to explain. Boigo naboli gwakorwa amachibu igoro yokobe kwa wetise ina agent ba ODM gwetani Eyemo asi form cha 34A etuchabete chigo icho ligwa ase ebituo byo gwa kachikura. I can also see two names appearing as Jubilee. Which party sponsored you? Jubilee.
Jubilee. What is your explanation now that you had one agent in each polling station to these 2 stations and an example of 8 others where 2 Jubilee agents signed? Ensemo ya Steve Mogaka nate batabwati obumanyi ekyo kirerete okoba kwa bagenti gwetani Eyemo abo baitoreti ba ODM asebitu ebiyo gwakachikura. The theory and the siaga that you have brought to my attention, and those agents signed. If others chose to also call themselves to believe, the merrier. Ogosaba kwabe kunensemo y'omosoli nokolingoli gukwa masakara y'ekikura elinde komanya obwene. Do not be misled by my colleagues, my lord, to make a finding that the prayer for scrutiny had been abandoned when you did not make an order that it had been abandoned. You are the final man in this courtroom. Engana omonachi kina kiare wa kiare ateba na chikorwa okonasa gwetera omutandao chitariki emeronge 25 chomotienyi oyo. I can deliver the ruling virtually on the 26th and then thereafter give directions that may be a consequence of the ruling. Kurwa samagacho ye koti enene ya Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mbia mono murikeito Job Maangi asorboti orurekeranu korwase county ya Nyamira. Magagaje taseni kya Ndizi TV kumurekera Eyemo korwase nsemo ya Bogusero uye gutoka asebungi ya kitutu chache South me county ya Kisii yo omwanobo abwate oborema uyoganeti obokonyi nigobono erenekiye kogokera magaga yo ekyombe kia Forever Africa weso kya nakorwa obokonyi bwabene nigo Eyamateyo yabage kogoka na wakangambia mono gucyase kyombekyo aseboigo baganirie byombe aho naboiga basamaria bayako gendera wesokya eriyo korwa obokonyi Mildred Momanyi na manke nengo busabaga abantu monkoni menjenyo ndi skuru yerengiye ntagenti na njenjo mbono chawo kina busabaga ke bukomba gutuka ona abamimpa abagajya abagabana no musene tuito ona aba MCA nabande bonse bali baligerete umwana w'obokonyi gaki bankonya egera ndoto yayikirane magega yo kumurekera omwana Catherine kwamboka uyo menyete asobole makurwa ekenyoro kya Nyamausi Yereme ya Bogusero kurwa kitutu chache South amatukuma kaigo aetire bono nigo abasamaria bayabesokire kurwa ekyombe gya Forever Africa eriyo kurwa obokonyi buna bakwerera rero twachaga asenyencho na chako romano Catherine kwamboka who is under disability case ina chaso wako rank ya ganeti asenyencho no mwana okora class 8 nenda na went kwenda form 1 nende mbaga neti konyora school fees. And I'm volunteer of Forever Africa with Jacqueline, and I've come today to see Catherine, and I've seen the conditions of living in Catherine, and she's very nice girl, is many talented, and I've certainly see the toilets that she used, and she really need help, and like a wheelchair or decent toilets. Nigo Eyamate yabo yagokera obokonyo bwo ase mamo mwabo arenge na yaiga nagokire mono ase kiombeke kya Forever Africa mbia mono gakya so goche nke ga monkonyira umwana uyone ege kogera amaene una akora extra date una mwate kurudi Tanganyika okori rimbu yakorete mbona nyore message asesim ego tabanga atakiri Nairobi Joy town ali Nairobi no atakiri skuru agenda kakini mbwato bomigu obonene igongo sabanga gaki bali mwesi pimondi gerete mbulgerete umwana oyo iga yendera gotokonya gaki endoto y'umwana oyo ekirane omwana Catherine oyo tabisa omogokoye nigo aorokia etaranta yaye yogochora nomonwa asenere akwana ayaiga akira abantu bandi city kumbe yamana sogo cha mwankani
nandi ngwakira bari bonse bankonyire mesaje anyaraga kupasiseni asamoyo yibubate nandi monkonya narangire tibwe school buji Nairobi eretika monkonya gakingo basaba abantu bana hase chingakie chonigo abasamaria kurwa ekiombe kyobagania abasamaria bande gwesokia iliokurwa obokonyi gochiase enkeyo hase boigo barobwo barabe bagotarira enkeyo iliokurwa obokonyi tokorangeria abantu bonse pi bari barache batake gotokonya koiro mwana Catherine skuru nende na bwate chi challenges chinde cho mwana mukena bwente ko ba raised to na tena tunataka pia aweze kupata msaada wa kuweza kupata nyumba ndogo ya kwenda haja ndogo ambayo inaweza tengenezwa ikuwe ya kisasa iweze kusaidia mama yake aache kuumia kuweza kumbeba kila mara. Na pia tunaweza uliza watu wote wale wanaweza kuja the well wishers wanyara ko mwa ekirogo ama yogotumia singenche kirogo abwate bonega kiabere kugosareka. Please, Madam Rani, wherever you are, you have been helping me with chairs. Please, we need one for Catherine so that she can be able to go back to school. Nigo yabeire omogoko monene gochia aso mwana Catherine mega yokonyora obokonyi kurwa sekiombegia Forever Africa asebono iga agendete gusaba abasamaria bayabugendere gwesokia na komokonya elindeli agenderie asa masomae nabo yokonyora obokonyi ase chinyumba cha kibara elindeli nere anyara kobaga okonyeka ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwa gaiga asensemo yabo Gusero elietariane Mildred Momanyi Mbiyamba na umurikeito Mildred Momanyi ase oroboti ororikiranu aba commissioner be kyombege kwegerera obwene bwanyumwanya bantoni go bare ase orogongo rwa Gusii munenchira Eyemo yogo sanga nabo kumerana na balia bare birori nabo go bari babere bawetera emechando au nanya naboni go aba commissioner bukora se kyombege bakagere kubwatuka oroboti rwabene kubwatukana nebikore byabere bikoene kiwabyo boiti anena sorogongo rwa Gusii nabo igo kubwatukana nechise gichegenga murikeito Josephat Amisi no roboti uraso bwime neri tukuria gatano rero magigaye kiombe kiri kuranira obwene bo manyabantu imeyense ya Kenya Eyemo county ya Kisii eliogo chaka obotuki anene obwanyara ko bokoirera ugoito kwa bantu nabo igo ebikorwa binde ebikogenda mamincha no bwene ebwa manyabantu no tole bosongo gaiga ande ntonyora libaga katutare no ngo Nyamira kurigereria mangana mange turocha gendere to kolekana gaiga Gusii ingane elimo kwa ase okurwo mufano abantu go bagenderete goitwa abana bakemwara goitwa bare paka abantu bakurusiwa maiso abangina bagoitwa ekerenga ekiboronigo kyanyara ko bigoikaraniwa asensemo enene ase abamenyi be county ya Kisii banyara ko bagwesokia goikira ase ekanisa St Vincent yere obugatigati mu cyobosongo ko bakirori na kogikeria ebikorwa ebyo byeirere abantu abange gosiria obugima bwabo. Tulikuja hapa siku ya Jumapili na tukaanza mchakato mzima wa kuongea na wananchi hapa na kupata vidokezo hasa kuhusu mauaji ambayo kwa kweli yametushangaza, lakini pia hasa mchakato huu unahusu visa vingi ambapo wakongwe wanauawa kwa kutuhumiwa kuwa wachawi, na tumeona hilo ni jambo ambalo linahitaji tutie mkazo kabisa, kupata watu wengi kabisa wakija hapa kutueleza namna haki zao zinavyokiukwa. Oroboti uranyara ko bakoroswa kurwa ase bikare ebyo bye wiki Eyemo Eyemo county ya Kisii nigorachi ko baro konya serikali enene koenekia na komanya anene mbinto kibenyara ko bikoirera abantu abange gosiria obugima bwabo ase chinchira chiria chobotutukanu jinsi haki inavyokiukwa, na tutatumia hiyo information ambayo tumepata kutoka kwao kujua kubaini ni hatua gani inatakikana ichukuliwe ndipo haki zao zilindwe vyema.
abantu abange abanene n'abakeni ko banyare ko bagusiria obogima bwabo imiyorogongo rwa Gusii asa matuka bwango iga eyira nyare to koirera ekombe ekigoikerana ime county ya Kisii gochakobo tukibene na koena na oroboti orachi ko barogokora ebikorwa buna ebyo ime county ya Kisii. Kuripotere Taseni Ndizi TV kure county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Mbia mano murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ororo ikiranu abaremi bekemeriye kawa kurwase factory ya Nyatieko Coffee Cooperative Center nigo bagendrete konyora chibesa cyabo akubwatkana ne egoseka we babe tabagupima asomwa ko yegabwe chibibere gosomwa ko etabwe chibibere na meronko ebere nebere korengana barabo nigo bagokeire chibesa cyo korende nigo bateruna nigo chire chingemono ekyo babwenderete komentwa asengencho nigo bakugoro bwoyo aseri gorire igoro muri Keitonde mo Stephen Namanke. Echae ne kagungatie melibe biwanda byabere bikomere gwimeli roba lya Gusii asemya kemenge. Magega yabale mibeka gugokoba chiriba tolirase chitundu bali chechikagwo mwako eta nigo nkomanyigu no moteneli bwetundu bale Nyatieko buna omorobeli boko baka nabale mientunde ntangani nigo chakire. Korengana n'abateneri betundu bali echikagu ya Nyatieko niga baremi barakanu chisiringi 30 na isano na isata sekire Eyemo kibaganyete ogwakanu gwentunda ya kabere. Nonye nabo gatia baremi basanga na Ndizi TV nigo bairera buna ekerenge ekyo kyo gwakanu nigo kere inse gokorengani ne chitundu bali chinde ime ya Gusii ne chinse mo chinde buna Mount Kenya. Ega serikali tigeregereria tamenta asieni nto musongo ga tama hakurere wana rocho karo kwagorera kwanyore chunji boisa wana to bata wana siku to bata bana bali chikore chigono chiboisa na nyumba matumisi na bokonyora bone byo konyatire boisa ere batokonya kurongo tokonya sana sense moyo wakana bana school fees kitu msabe serikali eso ime egera tokonya egera konyora be sengia kintu na jitura kwa amoyo bokana mugondo oyi weto amariogo to sharika uzote gatinyara kanyora mapata arego nonye oboteneneli bwobolemi bwe Chicago ne serikali kegendete gosabu kobeke emeroberi erakini obolemi bwe Chicago niga abalemi basabiru kolemereri na kogenderia obolemi obo ndio nali kubasaba bali bantu ikawa yabere libono yero nyarosali buya bugere buya agera mala atato bapimere tubalekere kikawa kibese buya na baletere gati ya mabori y'abalemi gochiase serikali naria na seki bagora moyo na mariogo yobolemi bwekagwa serigori elimo kolendenga kia barabugwa kanu amagori aba ao kurwetundu bale Eyemo gochiase yende orogongo oromo gochiase oronde Kuripoteria Ndizi TV Elietariane Ndemo Stephen.
Mono murike itonde mo Stephen ase oroboti orurikiranu ebunge ye Senate ritkoria rero nigo yatwara ebikaro bya bene ya wetiari gosena koigwana wetiari chiko ryo gukorerwa monchorero ase ekyombe kyobochori ne chimbebe IBC eryo korwari baga aba commissioner bayago chorwa ase ekyombe kyo maiga yaba commissioner bari ngoroba kurawa n'umunyakirogobo wa Fula Chebukati kogenda ase umutimuko amanke nigo twariganire na Vincent Onyancha. Ebunge ye Senate nigo batware bikaro eri kunyara kobeka machiko yogo chekora ekyombe kyobochori ne chimbebe IBC wagokoro buri yogo chiko unenge aba commissioner abajya eyemaiga y'umunyakirobo bwe ekyombe kyo wa Fula Chebukati amona abandi babere gokora bokorri bwabo ase ekyombe kyo ase boigo abandi batatu bakora wane Juliana Jerera betigemere mokuru ase ekyombe kyobochori ne chimbebe IBC. I therefore would like people to forget that maybe I was sympathetic to the outgoing chairman, Wafula Chebukati, or that another person was sympathetic to the other commissioner who resigned, Juliana Cherera. That is not the debate. The debate is that let us create a path, a proper route map, and Mr. Speaker, with those few remarks, I second. Nigo chinga kyekyo Oburu Odinga ate abuna machikara rosigwe tigabe yogo chikora ekyombekyo na baigo tabasego twara wanchiriria kondewensi. Therefore, Mr. Speaker, when we are talking of the IEBC, it is a very, very crucial tool in the election process, and we must not be partisan. So, Mr. Speaker, when we make the laws, let it be for posterity, let it be for Kenyans, and let it be for improvement of our democratic process in this country, Mr. Speaker. Chinga kicho mo seneta we county ya Nyamira Kongo Mogeni ni gaigere kyombekeri kya machiko LSK Law Society of Kenya asemere mo yabo na komoche wali bagosana ne kyombekyo engana omo seneta Boni Alwale arokana kwamereria. Mr. Speaker, I'm really saddened by the spirited attack I've seen in the House this morning and part of the afternoon against lawyers. It's the Law Society that fought for multi-party democracy in this country, Mr. Speaker. How can we sit here attacking Law Society of Kenya the whole morning as if we don't know about the history of this country? Look at the mandate of Law Society. What is your point about Senator Boni? And your son is a lawyer. I don't wish to interrupt my colleague, who I respect very much. May the record show that the people who fought for the second liberations was not limited to Law Society alone. In fact, Mr. Speaker, I was in the struggle from the age of 22 at the University of Nairobi up to until we had succeeded. Could he withdraw the fact that it was only Law Society of Kenya, Mr. Speaker, sir? Mr. Speaker, I thought doctors normally listen carefully. And when I was, so I'm surprised that Senator Boni Kalwale does not seem to be listening keenly. I said Law Society was in the forefront. I've not said you are not in the forefront. Nigo chinga kiecheke mbeketendre tobo koribwe serikali, Public Service Commissioner, kiamo chigwa na baseneta. Mr. Speaker, my biggest problem actually with this bill is with the Public Service Commission. Whose interests does the Public Service Commission represent? If you look at the composition of the Public Service Commission, it is a chair, vice chairperson, and 7 other members appointed by the President with the approval of the National Assembly. Mr. Speaker, if there is a partisan organization that can only serve to represent the interests of one side of the political divide, it's a Public Service Commission. Ayani gago chakero bono aba commission aba yaba go chigo chorweri kura ekyombe kyobo chorne chimbe IBC maiga yaba korri kura sekyombe kyokoro bakorri bwabo nabande gwetigya emeremo ko reporter ya Ndizi TV retirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Miyamano muriketo Vincent Onyancha ase oroboti orurikirana tokera nayo nigo murai wense Dr. William Samuel Ruto abakawikira na sensemo ya Ruiru imeye county ya Kiambu erogo chakia umurobero bubagachi wechinyomba ase rigorirense gukwana chinga kiecho Ruto nigateba bunanigo barengete kwagacha chinyomba chiribu chinyomba chiribu emeronke 5 asiboigo akwanera emirobero au eyo barengete go ikirania sensemo ya Kiambu munenchira yemoyo koreta
magendero nabo igokinya uchumi yense. Leo tumefika hapa kwa sababu ya hii kazi ya ujenzi na ni kazi ya muhimu. Nataka niwaambie ya kwamba hii ujenzi tumeanzisha hapa ni nyumba 1000. Hapa Kiambu tumekubaliana na gavana wenu na wizara yetu ya kwamba Kiambu tunajenga nyumba 50,000. 50,000. Nimeongea na watu wa wizara ya maji. Ile maji tuliahidiana itafika hapa. Sasa tutaongeza kwa sababu we have all the requisite networks to make sure that we deliver water in Ruiru. In another 2-3 weeks, we will deliver water in Githurai as per our commitment. Na tumekubaliana ya kwamba miti ipandwe in every place. Na waomba kila mmoja wetu, hata contractors hawa wetu wote, tumesema in every contract mambo ya kupanda miti itakuwa hapo katikati. Hata wale tunapatia, hata wale watu wa kandarasi tunarudisha wakuja wajenge barabara, every road itakuwa na part of the contract ni kuweka ni kupanda miti in every available space including along the roads. Mimi nataka vile vile niseme ya kwamba katika ile miradi ingine, mipango ingine yote tutashirikiana pamoja na viongozi wenu. Tuko na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu, tunapanga biashara na tunapanga kuzalisha uchumi. Tuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya is on sound footing. Tinga kiecho nigo mugavana bwe county ya Kiambu Kimani wa Matangi amwakira rutombia mono asemirememia na kumugania ko basira ase sekta yobochenu egatia magendera ndamanke. Watu wa hapa Ruiru, Your Excellency, nilikufikishia maneno ya kwamba wanakugojea na najua pia utasema ya kwamba ulituahidi hapa maji itatiririka na utakuja hapa utatufungulia maji wewe mwenyewe. Kwa huu ukuta nyuma hapo, Your Excellency, tuko na the only big hospital in Ruiru here, Your Excellency. That hospital, the biggest hospital in Ruiru, Your Excellency, does not have a male ward. Wanaume hawalalangi kwa hii hospitali. And the population of this place, Your Excellency, is more than 700,000 people in Ruiru sub-county. Hapa tumekuwa na shida kubwa. Na mimi ninakuomba, Your Excellency, kwa vile zile pesa ambazo county government iko nazo haiwezi kuhudumia hao watu kujenga ile hospitali na haswa kuweka mashini. Madawa tumejaribu kulete, lakini madawa bado sio ati imetoshea. Ningekuomba wakati unatuongelesha mambo yetu ya hapa Ruiru, usitusahau na hii hospitali, Your Excellency. Umanchi murigarari namange na kwariganiretie ayorati konyora na inda central yobwekiranu chikoraga chinsa isato ekerango kuganiria ogendere gutwara uburigarari burobya ase emirobere yonsi nyore nabakogendera gotonyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News nabogo tweet wetra @Ndizi TV News boigase website yaito nigora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke erietariane Evelyn Osero nigotwagwatrana na Joshua Uta kwenekya